الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اقتباسات کے حوالے سے Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'ın referansları ile alakalı olarak ben geçen hutbelerimde marifet-i ilahinin yolları, Allah-u Teala'nın sevgisinin yolları ve Allah-u Teala'nın zatının gerçeğini beyan ettim. Bugün Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı referanslarını okuyarak bazı referansları okuyacağım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarından. Bu yazılarda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'ya yaklaşmanın gerçeği, onu elde etmenin önemi ve kendi cemaatinden onu elde etmek için ne beklemişti ondan bahsedeceğim. Allah-u Teala'yı elde ederseniz, etmek isterseniz şunu mutlaka bilmeniz lazım. Bunu izah ederek ki asıl hayır Allah-u Teala'nın zatındadır. Bunu beyan ederken ve onun tarafından hayır gelir. Bu da Allah-u Teala'nın zatını benimsemekle elde edilir. Ve bunun sonucunda Allah-u Teala'nın mükafatları ve insan ona yaklaşabilir, elde edebilir. Ve bunu beyan ederken Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki gerçek manada Allah-u Teala dışında hayır yoktur kimse. Bütün güzel ahlak vasıfları ve bütün hayırlar onun içindir. Her kim kendi nefsinden ve iradesinden fani olarak Allah-u Teala'nın zatına yaklaşırsa Allah-u Teala'nın vasıfları da aynı şekilde kendisine belli olur. Ne kadar bir insan kendi nefsi ile ve kendi isteğinden üstün çıkarak Allah-u Teala'ya yaklaşmaya çalışırsa o zaman Allah-u Teala'ya yaklaşmış olur. Ve Allah-u Teala'nın ahlak vasıfları kendi nefsi üzerinde yankılanır. Bu netice olacaktır. İnsan nefsinden üstün olursa, kendi isteklerini bırakırsa ve Allah-u Teala'nın zatına dalmak isterse o zaman Allah-u Teala'nın ahlak vasıfları, Allah-u Teala'nın renkleri ile insan renklenmeye başlar. Ve sonra ne kadar Allah-u Teala'nın rengiyle renklenirse onun buyruklarına amel etmeye çalışacak ve ona göre de ondan istifade edecek. Kula ne kadar hayır ve hayır ederse Allah-u Teala'nın yaklaşmasıyla olur ve böyle olmalıydı. Çünkü mahlukat kendi zatında bir şey değildir. Onun için ahlak-ı fazla, ilahi ahlak vasıflarının kalpleri ancak öyle insanların Kur'an-ı Kerim'e tam olarak tabi olanların kalbi üzerinde yankılanır. Allah-u Teala'nın güzel ahlak vasıfları aynı bir tek insanın kalbi üzerinde munakis olur, yankılanır. Öyle birisi ki
Kur'an-ı Kerim'i tam olarak फरमाया और तजुर्बा सहीहा बतला सकता है her kim Kur'an-ı Kerim'e tam Biz olarak meşru ve bağlı olursa, itaat ruhani ederse zevk onun kalbinde münakkiş olur ve tecrübe gösterir अखलाकी ki फाजला उनसे साबित manevi होती हैं zevk ve sevginin coşkusuyla ahlak vasıfları onlardan अगरचे zahir olur, onun benzeri dünyada bulunmaz. और लाफो के तौर पर हर एक Ağız ile herkes iddia edebilir. मगर जो ve तजुर्बा yalnız सहीहा का तंग söz दरवाजा ile है herkes dilini kullanabilir. दरवाजे से सलामत Ancak करने gerçek वाले tecrübenin यही लोग हैं dar और दूसरे kapısından लोग अगर कुछ अखलाकी फाजला doğru जाहिर çıkanlar करते भी bu हैं, insanlardır. तो तकल्लुफ और Ve तसन्नुह से diğer insanlar eğer güzel ahlak vasıflarını gösterirlerse de Allah Teala orada bir külfet ve yapmacılık olacaktır. कुरान शरीफ के अहकाम पर अमल करने की कोशिश करता है Her kim Allah-u Teala'nın rengine renklenmek isterse, Kur'an-ı Kerim'e tabi olmak isterlerse güzel ahlak vasıfları dahi kendisinden belli olur. Onun dışında eğer birisi güzel ahlak vasıflarını gösterirse yahut zahirde ahlak vasıfları zahir oluyor fakat orada yapmacılık vardır. Onun için dedi ki kendi kötülüklerini gizleyerek kendi yanlış güzelliklerini gösterirler. Onların kalpleri paslanmış olur. Orada bir yapmacılık olur. Onun için Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki bunlar her şeyi gizlerler ve en küçük imtihanlarda dahi onların ne olduğu belli olur. Bir sınav anında o denendiği zaman o zamanın gerçekleri ortaya çıkar. Kişisel iddiaları olur, duruşmalar. O zaman belli olur ki bu insanın seviyesi nedir? Yalan ve doğruluk ve ahlak vasıfları hepsi kaybolur. hepsi belli olur. Ne kadar yalan vardır o belli olur. Ne kadar doğruluğu gizler, ne kadar ahlak vasıflarını gösterir hepsi belli olur. Ve bazı kimseler bu olmasa da Hz. Müslim Maud radıyallahu anh bir defa bir örnek vermiştir. Bir yerde bir mecliste orada okumuş insanlar vardı. Zahirde çok toplumun ileri gelen insanlar idiler. Orada bir karar verildi o mecliste. Bugün külfetsiz bir meclis olmalı. Ve diyor ki o külfetsizliğin seviyesi şuydu, ne kadar lağv ve beyhude sözler söylenebilirse söyleyelim. Orada herkesin ne olduğu belli olur. Onun için Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki yapmacılık, güzel ahlak vasıflarını göstermek için şundan da varlar ki dünya ve toplumun güzelliğini bunda görürler. Bu yapmacılık niye gösterilir? Sebebi şudur ki onların dünyaları maddi şeyler ya toplumlarında onlar zannederler ki bunları göstermemiz gereklidir. Bundan istifade edeceğiz. Onun için bunu gösterirler. Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için değil. Dedi ki eğer kendi iç pisliklerini her yerde ona tabi olurlarsa o zaman kalplerinde ne pislik varsa, kırgınlık varsa, orada kirlilik varsa o zaman dünya işleri mutlaka etkilenecektir. Halel bulacaktır. Onun için bu güzel ahlak vasıfları göstermenin anlamı yalnız kişisel fayda olur. Ahlak vasıflarını yürürlüğe koymak değil, amel etmek değil ki Allah-u Teala'nın rızası elde edilsin. O gaye olmaz. Başkası istifade etsin ve Allah-u Teala'ya yaklaşalım. Bu gayeleri olmaz. Bir tohum olur güzel ahlak vasıflarında fakat anla kişi
nefsani hislerin altına gizlenmiş olur ve onlar ortadan kaldırılmadan belli olmaz. Ve Allah-u Teala'nın rızası uğruna yalnız Allah-u Teala'nın Allah'lık insanların içinde belli olur. जो खुदा ताला के लिए सब कुछ करते हैं और जो गैरियत की आलूदगी है onlar Allah için her şeyi yaparlar. Ve gayriyet Allah-u Teala'dan başka birisinin kirliliği ondan pak olurlar. Ve Allah-u Teala kendi ahlaklarını onların içine doldurur. Ve onların kalbine o kadar güzel ahlak vasıflar olurlar sanki onlar kendileri sevgilidirler ve onlar fani filah olduğundan dolayı öyle bir dereceye ulaşırlar ki sanki Allah-u Teala'nın yüksek seviyesine ulaşmış olurlar ve Allah-u Teala onlar vasıtasıyla güzel ve ahlaklarını, vasıflarını Allah-u Teala belli eder ve onlara tatlı suyu içerir. Maneviyatın bir tatlı suyunu kendilerine içirir. Sonra buyurdu Mesih Maud Aleyhisselam bir yerde Allah-u Teala'ya yaklaşmanın yolları konusunda Allah-u Teala aldatılabilen değil. O ancak öyle insanlara yaklaştırır kendisine ki onlar balıklar gibi onun sevgi deryasında daima yüzenlerdir. Ve onun için olurlar. Ve onun itaatine fena olurlar. Onun için bu söz bir doğru bir insanın olamaz ki Allah-u Teala dışında gerçekten herkes pistir ve onlardan hiçbirisi temiz olmayacak. Bazı dinlerin sözleri hakkında diyor Mesih Maud Aleyhisselam. Sanki Allah-u Teala kendi kullarını abes yaratmıştır. Aksine doğru marifetin hakkında şöyle bir söz vardır ki insan doğuşundan beri şöyledir ki Allah-u Teala onları pak etmiştir. Evet, gerçek temizlik Allah-u Teala'dır, temizlik hünarı. Kimler zikir ve sevgiyle onu zikrederlerse Allah-u Teala kendi sıfatlarını onlara dahi yankılandırır. Ve onlar da Allah sevgisini elde ederler. Sonra Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki bu güzel ahlak vasıfları ve hayırlar ve Allah-u Teala'ya yaklaşmanın yolları ve örnekleri ve talimat ki Allah-u Teala onu bizim ellerimize sürmüştür. O Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kamil ona tabi olmakla olur. Der ki Mesih Maud Aleyhisselam biz şuna inanıyoruz ki sırat-ı müstakimin en küçük derecesi dahi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmadan insana asla nasip olamaz. Doğru yolun dereceleri bir yana yüksek dereceleri hiçbir mertebe kemal ve şerefin ve hiçbir derece saygınlığın ve yaklaşımın Hz. Resulullah'a tam olarak ve doğru bir şekilde itaat etmek dışında olamaz. Ancak Resulullah'a tam itaat etmekle olur. अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम हरगिज हासिल कर ही नहीं सकते. हमें जो कुछ मिलता है जिल्ली और तफैली तौर पर मिलता है. Biz her ne elde edersek zilli ve tufeyli manada olur. Yani biz Resulullah tabi olarak ancak onu elde edebiliriz. Sonra İslamiyet'in gerçeği nedir? Ve bir Müslümanın nasıl olmalı? Ve bir Müslümanın Allah-u Teala'ya nasıl bir Müslüman yaklaşabilir ve onu ne derece kadar götürmesi lazım der ki İslam'ın gerçeği şudur ki insan kendi boyunu Allah-u Teala'nın önüne bir kurbanlık gibi koysun ve bütün iradelerini terk etsin ve Allah-u Teala'nın iradesine ve rızasında kaybolması ve Allah-u Teala'nın sevgisinde kaybolarak kendi bir ölümü kendi üzerine alması ve onun sevgisiyle tam renklenerek sevgi ile
sevgi coşkusuyla öyle bir gözleri elde etmek ki ancak onu görürler ve öyle kulaklar elde etmek ki ancak onunla birlikte dinlerler ve öyle kalp yaratmak ki tamamen ona meyilli olsun, öyle dil elde etmek ki o onun konuşturmasıyla konuşsun. Bu öyle bir derecedir ki orada bütün sülûkler bitmiş olur. Ve insan oraya kadar kendi elinde olan her şeyi bitirmiş olur, yapmış olur. Suluk demek insan çaba sarf ederek Allah-u Teala'yı elde etmek için her çeşit zorlukların içinden geçsin ve Allah-u Teala'yı elde etmeye çalışsın. Buna suluk derler. İnsanın nefsaniyeti üzerinde ölüm varid olur. O zaman Allah-u Teala'nın sevgisi kendi diri nurlarıyla tekrar ona hayat verir. Ve o Allah-u Teala'nın lezzetli kelamıyla şeref bulur. Ve en ince nur insanlar onları akıllar göremez ve gözler onu bulamazlar. İnsanın kalbine yaklaşmış olur. Mesela Allah-u Teala der ki nanu akrabu ileyhi min hablil varid. Biz onun şah damarından daha kendisine yakınız. Aynı şekilde o kendi yaklaşımıyla fani insana müşerref eder. O zaman öyle bir zaman gelir ki körlük zor yok olarak insan nur elde eder ve insan kendi Rabbini yeni gözlerle görür ve onun sesini duyar ve onun nur perdesi içinde kendisini sarılı görür. O zaman dinin gayesi bitmiş olur ve insan kendi Rabbinin müşahedesiyle bu sifli maddi hayatın pislik elbisesini atmış olur. Kötü hayat onun elbisesini giymiştir. Maddiyatın onu insan atar. Allah-u Teala'ya o kadar yaklaşınca ve bir nur elbisesini giyer. Yeni bir elbise giyer. O nur olur orada. Ve yalnız sözlü olarak değil, ahireti beklemekle değil, Allah-u Teala beklemez onu görmeyi ve cenneti. Aksine bu dünyada burada konuşmak ve dinlemek ve onun Allah-u Teala cennet nimetlerini bu dünyada bulur. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselam istiğfarın anlamını beyan ederek der ki istiğfar ki onunla imanın kökleri kuvvetlenir. Kur'an-ı Kerim'de iki manada vardır. Birisi şu ki insan kendi kalbini Allah sevgisiyle kuvvetlendirerek günahların ortaya çıkmasıyla ki Allah'tan uzak olmasıyla coşlanırlar. Allah-u Teala'ya girerek ondan yardım etmek ve ondan uzak durmak. Bu istiğfar mukarrablarındır. Daima istiğfar şu bakımdan yapmak ki daima Allah-u Teala'yı hatırlayalım. Ve ona göre, ona doğru Allah-u Teala'nın sevgisinde kuvvetlenelim. Bu istiğfar mukarrab yaklaşmış olan insanlardır. Onlar bir saniye için Allah'tan uzak olmazlar. Ve bir saniye için Allah'tan uzak olmayı bir helaket gibi görürler. Biz helak olacağız derler. Onun için istiğfar ederler. O zaman Allah-u Teala ki onları kendi sevgisiyle onları yakalasın. İkinci istiğfar kısmı budur ki günahdan çıkarak Allah-u Teala'ya doğru koşmak ve çaba sarf etmek. Nasıl ki bir ağaç kökleşirse yerde aynı şekilde Allah-u Teala'nın sevgisinin esiri olur. Ki günahın kuruluğundan insan uzaklaşmış olur ve her iki şeyin anlamı istiğfardır. Bunu izah ederken Allah-u Teala'nın tanımanın birçok mertebeleri vardır. En güzel mertebe Allah-u Teala'ya yaklaşmaktır ki Allah-u Teala bununla tanınır. Onun için şununla insanın sevinmemesi lazım ki ben keşif buldum ya güzel rüya gördüm ya ilham aldım. İlham belam bağura ya dahi olduydu. Fakat o sendeledi. Onun için yaklaşımı bekleyin. Ve Allah-u Teala'ya yaklaşmak, Allah-u Teala'nın seçmiş bir kuluyla bağlanarak insan
elde edebilir. Allah-u Teala onun vasıtasıyla daima उसको फैज़याब फरमाता रहता है और खुदा ताला की रज़ा ona feyiz verir. मकसूद हो जाती है Ve Allah-u Teala'nın rızası kulun gayesi haline gelir. जैसे कि उसने फरमाया Der ki Mesih Muhammed Aleyhisselam बस वो शख्स जो Allah-u Teala इस नूर के लवाजम को देखता Allah है nuru semavatı वो उस demiştir. शख्स की मानंद है जो Her दूर kim से bu धुआं nurun देखता है levazimlerini görürse öyle bir insan gibidir ki uzaktan bir इसलिए वो रोशनी के फवायद से duman महरूम görür fakat ateşi görmez. O रोशनी के फवायद तो अल्लाह ताला की ateşin रज़ा में aydınlığından mahrumdur. सिर्फ फरमाया कि और नीर Gerçek इसकी गर्मी से faydalar भी Allah-u Teala'nın zatına शरीयत की dalmakla आलूगी को insan elde edebilir. Sonra onun फवायद से महरूम है और नीर की गर्मी से beşeri भी जो बशरियत की आलूगी को pisliği yok eden इंसान के बशरी तकाजे होने के sıcaklığından da mahrum olur. इंसान के बाज जिन्होंने उसको घेरा हुआ है उस गर्मी से भी महरूम रहता है उस आग से महरूम रहता है जो इन गंदों को जलाती है फरमाया कि बस वो लोग जो सिर्फ O मनकूली या ateşten माकूली yoksun दलाइल olur ki bu pislikleri yok eden. से खुदा ताला के Onun वजूद için पर yalnız दलील menkuli ve makuli akellerle yahut zanni ilhamlarla Allah-u Teala'nın vücuduna delil bulurlar. Mesela zahiri ulemalar gibi yahut felsefiler gibi जो इस्तेदाद yahut öyle insanlar ki yalnız manevi kuvvetleriyle खुदा ताला के कुर्ब की रोशनी से kuşuf ve rüya vasıtasıyla Allah-u Teala'yı görürler. Fakat Allah-u Teala'ya yakın olmaktan mahrumdurlar. Burada dedi ki onların elinde mankuli ve akli deliller vardır. İlhamlar dahi yahut kendi rüyalarına güvenerek Allah-u Teala'nın vücuduna inanırlar ki Allah vardır. Zahiri ulemalar. Onun için inanırlar. Ya öyle felsefiler. Ya öyle insanlar ki maneviyatları o derece ulaşmıştır ki keşif ve rüya, doğru rüya yetenekleri olur kendilerinde. Ve onun için Allah-u Teala'nın var olduğuna inanırlar. Fakat bütün bunlara rağmen onlar Allah-u Teala'nın yakın olmak nurundan mahrumdurlar. Öyle bir insan gibidirler ki uzaktan bir duman görür fakat ateşin nurunu göremez ve yalnız dumanı düşünerek ateşi de hayal eder. Sonra kurb yaklaşımın derecelerinden bahsederek dedi ki yaklaşımın dereceleri Allah-u Teala'nın dereceleri değişiktir. Allah-u Teala yaklaşmanın dereceleri. Onun için bir insan Allah-u Teala'ya mukarrab olmasına rağmen kurb ve sevgisinden kendisinde daha ileride olan birisiyle eğer karşılaşırsa, mukabele ederse onun için küçük dereceli yaklaşıma sahip olan imansız kalarak helak olarak ölür. Hz. Musa'ya mukabil Belam bin Ba'ura'nın durumu nasıl idi? इस कुर्ब का मुकाम का जो सबसे आला दर्जा है वो आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है Bu en yüksek derece bu kurbun Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Sonra biz görüyoruz ki bu zamanda, bu çağda Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'ya tam itaat neticesinde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala bu dereceyi vermişti. Bugün bu çağda şimdi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan ayrılarak kim bunu aramaya çalışırsa onun sonu Belam Ba'ura gibi olacaktır. Sonra dedi ki Allah-u Teala'nın yaklaşımı Kur'an-ı Kerim'in itibasıyla elde edilir. Öyle kurbu elde etmek için Allah-u Teala kendi mucizelerini gösterir. Yalnız sözlü olarak değil. Dedi ki onunla her kim onunla mukabele ederse Kur'an-ı Kerim'e tabi olana Allah-u Teala onu heybet verici
mucizelerle onunla birlikte olduğunu gösterir. Nasıl ki lekrama belli etti ve onun ölümü öyle bir durumda oldu ki o biliyordu. Allah-u Teala onun ölümüyle İslamiyet'in doğruluğu üzerine mühür basmıştır. Kısacası böylece Allah-u Teala kendi zinde tasarruflarıyla Kur'an-ı Kerim'e tabi olanları çeke çeke yaklaşımın en yüksek derecesine kadar götürür. Sonra der ki bu dahi unutmamak lazım bunu. Her şeyde fayda olur. Dünyada görün. En yüce nebattan başlayarak hayvanlara kadar dahi, fareler kadar dahi bir şey insanın faydasından uzak değil. Bütün bu varlıklar ister yerel olsun yahut göksel olsun Allah-u Teala'nın sıfatlarının zilleridir, gölgeleri ve fayda varsa bunlarda o zaman Allah-u Teala'nın zatında ne kadar fayda olacaktır. Burada bunu da unutmamamız lazım. Bu insan bazen bu inşalarla da zarar olur. Kendi akılsızlıklarından dolayı. O eşyalarda zaten fayda dışında bir şey yoktu. Hayır. İnsan kendi hatasıyla zarara girer. Aynı şekilde biz Allah-u Teala'nın bazı sıfatlarını bilmediğimizden dolayı sıkıntılara girmiş oluruz. Yoksa Allah-u Teala keremdir ve merhamettir başlı başına. Allah-u Teala eziyet duymanın bir tek yolu vardır ki biz kendi elimizle, kendi akılsızlığımızdan dolayı, bilgisizliğinden dolayı musibetlere giriyoruz. Biz bir şey anlayamıyoruz. Yahut bilgisi olmuyor. Biz onun bilgisinden mahrum oluyoruz. Onun için biz sıkıntılara gireriz. Kısacası bu sıfat gözleriyle biz Allah-u Teala'nın merhamet sahibi ve kerem ehliyen buluyoruz ve fayda veren bir zat olduğunu görüyoruz. Ve bu faydalardan daha fazla kim istifade eder? Her kim ona en yakın olmaya devam ederse. Ve bu derece öyle insanlara nasip olur ki takva sahibi olurlar onlar. Ve Allah-u Teala'ya yaklaşırlar onlar. Takva sahibi ne kadar Allah-u Teala'ya yaklaşırsa bir hidayet nuru kendisine nasip olur. O onun malumatına ve aklında bir nur yaratır ve ondan uzaklaştıkça bir helak eden bir körlük onun kalbine musalli olur, müstevli olur. Öyle ki o kör olur, sağır olur, summun bukmuyun umyun ayet-i kerimesine tabi olur ve zelil olur, düşer. Ancak nur sahibi olan insanlar en güzel rahat ve hürmet görür. Allah-u Teala bizzat söylemiştir. Ya eyyatuhan nafsul mutmainne turceyi ila rabbeke raziyeten marziya. Yani ey nefsi mutmainne kendi Rabbine geri dön. Onu o sevendir ve sen onu da seversin. Ey nefs sen teselli bulmuş nefs. Bu teselli Allah için de bulmuşsun. Bir yerde izah etti bunu. Bazı kimseler hükümetten bir şey elde ederek teselli bulurlar. Bazı kimselerin tesellinin yolları kendi evlatları ve akrabaları ve çevredeki insanlar olurlar. Fakat bütün bunlar gerçek teselli, huzur veremezler. Aksine susuzluğun hastalığı gibi insan bunlardan bu teselli buldukça susuzluğu daha da çoğalır. Teselli olmaz. Sonunda insan bu mahrumluk kendisini helak eder. Fakat Allah-u Teala der ki her kim hangi kul Allah-u Teala'ya yaklaşarak bu huzur bulmuşsa, teselli bulmuşsa, onun yanında çok fazla para dahi olursa onu Allah-u Teala'nın önünde zerre kadar ona aldırış etmez. Dünya onun gayesi olmaz. Asıl rahatı bulur, arar.
O da Allah-u Teala'nın zatında olur. Sonra der ki Allah-u Teala akıl vermiştir. Her huzur Allah-u Teala'nın sevgisindedir. Ve insan onunla alakayı bozarak dünyaya eğilirse bu cehennem hayatıdır ve bu cehennem hayatını her insan sonunda bulur. Ve ne kadar bilirse bazı insanlar ölünce bunu bulurlar. Mutlaka bir yerde bu bilgi kendisine olur ki bu dünya cehennemdir. İster ölürken kendisine bu bilgi verilsin. Sonra dedi ki en yüce mutluluk Allah-u Teala'nın zatında olur. Ondan daha önce bir mutluluk yoktur. Cennet gizli şeye denilir. Ve cennete şu bakımda cennet derler ki o nimetlerle gizlidir. Asıl cennet Allah Teala'dır. Ona şüphe mensup olmaz. Onun için cennetin en yüce mükafatlarından Rızvanu Minallahi Ekber denmiştir. İnsan olarak mutlaka bir sıkıntıya girer. Ancak ne kadar Allah-u Teala'ya yaklaşırsa ve takhallaku bi ahlakillah ile renklenirse aynı derecede teselli bulur. Ne kadar Allah-u Teala'nın yaklaşımı olursa lazimen o dereceye kadar Allah-u Teala'nın nimetlerinden pay alacaktır. Ve rafa'an anlamı buna işaret ederler. Allah-u Teala'ya yaklaşmanın isteyenlerin sonucu hakkında der ki her kim Allah-u Teala'nın önüne koyarsa kendi vücudunu ve kendi hayatını onun yolunda vakfederse ve hayır yaparsa daima o Allah-u Teala'nın pınarından ecir bulacak. Mükafat görecek ve onların üzüntüsü yoktur ve korkuları da yoktur. Her kim bütün kuvvetini Allah-u Teala'nın yoluna sarf ederse ve yalnız Allah için onun sözü ve fiili ve hareketi ve duruşu ve bütün hayatı olursa ve gerçek hayırı yapmak isterse Allah-u Teala ona ecir verecek ve korku ve hüzünden kendisine necat verecektir. Sonra dua konusunda der ki duanın örneği bir pınar gibidir. Su tatlı pınar gibi. Ne zaman isterse oradan su içebilir. Nasıl bir balık su olmadan yaşayamaz. Aynı şekilde bir müminin suyu duadır. Dua olmadan insan yaşayamaz. Bu duanın güzel yeri namazdır. यही हकीकत में सही दुआ हो सकती है फरमाया कि जिसमें वो राहत और bu gerçek budur ki insan namazda gerçek dua edebilir. नमाज में bu duada insan rahat bulur. Teselli bulur. एक अयाश का कामिल दर्जे insana rahat nasip olur. उसे किसी बदमाशी में मुयस्सर आ सकता है. Ona mukabil bir ayyaşın bütün tesellisi bir pislik ile elde ettiği o hiçtir. En güzel mükafat Allah-u Teala'ya yaklaşmasıdır. İnsan duayla Allah-u Teala'ya yaklaşır ve onu kendisine doğru çeker. Allah-u Teala'ya yaklaşımı elde etmek için namazların hakkını vermemiz gerekir. O hak ancak namazları tam olarak eda ettiğimiz zaman olacaktır. Allah-u Teala'nın buyurduğu şekilde eda etmemizle olacaktır. Sonra buna dikkat çekerken Mesih Maud Aleyhisselam der ki insanın kalbi üzerinde Allah-u Teala'ya yaklaşmanın bir sancısı olmalı. Bunun neticesinde insan değerli bir şey olur. Eğer bu sancı yoksa kalbinde ve yalnız dünya ve onun varlıklarının sancısı varsa o zaman sonunda biraz mühlet bularak helak olacak. Allah-u Teala kendisine mühlet verir ki o halimdir. Ancak onun hilminden hiçbir fayda istifa etmeyeni Allah-u Teala ne yapsın? Onun için insanın saadeti bundadır. Onunla birlikte mutlaka alaka kursun. İbadetlerinin merkezi kalptir. Eğer ibadeti yaparsa ancak kalp Allah-u Teala meyilli değil ise o zaman o ibadetin ne faydası vardır? Onun için kalbin rücu tam olarak Allah-u Teala'ya geri dönmesi bu gereklidir.
मगर सिवाय इसके Şimdi इनमें रस्मी इबादत bakınız, हो और क्या binlerce है mescid vardır. ऐसे Ancak ही orada हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि geleneksel वसल्लम जो ibadet olmak Yahudiयों की dışında हालत ne vardır? Aynı कि şekilde रस्म और आदत के तौर पर इबादत Hz. करते थे Resulullah zamanında और दिल का हकीकी Yahudilerin मिलान durumuydu. जो कि Geleneksel इबादत की रूह है olarak ibadet हरगिज़ ना था। ediyorlardı. Ve इसलिए kalbin खुदा ताला ने asıl उनको eğilimi, लानत की। ibadetin बस ruhudur, इस वक्त asla भी जो onlarda लोग yoktu. पाकीज़गी कल्ब Onun की için फिक्र Allah-u नहीं Teala करते onları lanet etti. तो अगर रस्म और Onun आदत के için तौर पर bugün वो dahi सैकड़ों टकरे kimler मारते हैं kalplerini temizlemek कुछ फायदा istemedilerse, geleneksel Amal olarak के बाग की yüz सब्ज़ी binlerce namaz kılarlarsa पाकीज़गी bir कल्ब fayda से elde होती है etmeyecekler. और इसीलिए अल्लाह ताला Amellerin फरमाता है bustanının वक़द ख़ाब मन yeşilliği kalp temizliğiyle Ruhi olur. ve Onun için murat Allah-u Teala dedi ki Yok, kad yok, rafaha yok, man yok, zakkaha yok. ve kad khaba man और dassaha. जो उससे पाक ना Kad करेगा aflaha man zakkaha. बल्कि खाक में मिला Kendi देगा kalbini temizleyen यानी ancak सिफली başarıya ख्वाहिशात का उसे ulaşacak मकसद ve her kim onu बना रखेगा yere वो नामुराद रहेगा ile इस बात birlikte से olursa हमें yani इनकार pis नहीं है कि खुदा की तरफ आने के लिए kötülükleriyle doldurursa हजार o रोटी başarısız हैं kalacaktır. अगर ये Biz ना inan होती inkar etmiyoruz ki Allah-u Teala ना कोई yaklaşmak हिंदू için होता, binlerce ना ईसाई। engel vardır. Bunlar सबसे olmasaydı सब bugün मुसलमान dünyanın yol लेकिन dünyada इन bir लोगों को Hindu दूर yahut bir करना Hristiyan olmazdı. Hepsi खुदा ताला के Müslüman फजल से olurdu. होता है Ancak वही तौफीक bu अता करे engelleri ortadan इंसान kaldırmak dahi नेक Allah-u को Teala'nın अपने lütfuyla तमीज़ कर olur. सकता है Ancak o इसलिए güç verirse आखिरकार insan o बात zaman फिर इसी hayır पर ve आखिर kötülük है arasında ayrım इंसान yapabilir. Onun उसी की için तरफ रजू sonunda करे ताकि कुव्वत और söz burada ताकत biter. रहे Ki insan ona Kurbe geri ilahi. dönsün. Ki kuvvet असल ve नबी को takat बरकत bulsun जो लाते हुए ondan. फरमाते हैं Sonra Allah-u Teala कि बखूबी याद yaklaşmak रखो कि गुनाह ऐसी için जहर है tövbeye dikkat जिसके ederek खाने- diyor जिसके ki खाने से इंसान unutmayınız. Günah Günah öyle se bir helak zehirdir होता है, ki बल्कि onun वो खुदा yemekle ताला का insan कुर्ब helak हासिल olur. करने से रह जाता Ve है yalnız helak और olmakla इस काबिल नहीं kalmayın. होता Allah-u ये नेमत की वजह से। Teala'ya yaklaşmaktan da जिस कदर mahrum गुनाह में olur. मुब्तला होता Ve है bu उसी kadar उसी güç कदर olmaz खुदा ki ताला bu से nimet दूर होता kendisine चला nasip जाता है olsun. Ne kadar और वो günaha रोशनी और girerse नूर जो खुदा ताला o के derecede कुर्ब में Allah-u उससे Teala'dan मिलती है, uzaklaşmış olur. मिलती थी उससे परे Ve हटता nur जाता है Allah-u और Teala'nın तारीकियों yaklaşımıyla पर kendisine हर तरफ से nasip आफतों और olan बलाओं का शिकार हो ondan जाता है uzaklaşır ve यहाँ तक कि karanlığa सबसे girerek ज्यादा her खतरनाक taraftan दुश्मन afet ve belalara शैतान उसको तलब hedef करता है olur. En और son उसे हलाक कर देता है en tehlikeli लेकिन düşman इस şeytan खतरनाक kendisinin नतीजे से बचने के musallat लिए olur ve kendisini अल्लाह helak ताला eder. ने एक सामान भी रखा हुआ है Ancak अगर इंसान bu उससे bundan फायदा korunmak उठाए için Allah-u तो Teala उस bir हलाकत के malzeme गड़े से बच ileri जाता है sürmüştür. और Eğer फिर खुदा insan ताला के ondan कुर्ब को पा istifade सकता है ederse o helaket वो सामान çukurundan क्या है kurtulabilir. रजूए Ve इल्लल्लाह, sonra वो tekrar सच्ची Allah-u तौबा, Teala'ya yaklaşabilir. O सच्ची nedir? तौबा, ये वो सामान है Allah-u Teala'ya geri नुमाया dönmek खुदा ve ताला का gerçek नाम tövbe etmek. तवाब है वो भी रजू Gerçek करता है tövbe bir असल malzemedir. बात ये है Allah-u Teala'nın İnsan ismi cep gunaह Tevvab'dır. करता है, O da geri तो döner. अल्लाह ताला से दूर हो Asıl जाता mana है şudur ki और खुदा ताला उससे insan ne बरीद zaman होता है günah işlerse Allah-u Teala'dan uzaklaşır. गुनाह करता है तो वो ve अल्लाह ताला से Allah-u दूर हो Teala जाता है ondan और अल्लाह उससे दूर uzaklaşır. हो जाता है लेकिन जब इंसान रजू करता है यानी अपने गुनाहों से नादम होकर फिर खुदा ताला की तरफ झुकता है Ancak insan तो geri उस gelirse करीम रहीम खुदा का रहम kendi और करम जोश में günahlarından आता है nadim olarak Allah-u Teala'ya और वो अपने eğilirse बंदों की तरफ o तवज्जो kerim करता ve है rahim और रजू olan करता है Allah'ın इसलिए इसका merhameti नाम भी coşku eder. अल्लाह ताला का नाम Ve o तवाब da है kullarına dikkat eder ve onlara वो भी बंदे की तरफ आता है rücu eder. तौबा Onun कबूल için करते buna हुए dahi bunun için इसलिए Allah-u इसका Teala'nın नाम ismi तवाब है Tevvab'tır. O da Allah insana बस yaklaşır इंसान को tövbesini चाहिए kabul कि ederek. अपने रब की तरफ Onun रजू için करे onun adı ताकि वो Tevvab'dır. उसकी तरफ रजू Onun और için रहमत करे insanın için gereklidir फिर ki आप Allah-u फरमाते Teala हैं geri dönsün ki İslam o da वही तरीके kendisine निजात बताता rahmet है ile geri जो dönsün. दर हकीकत खुदा Sonra ताला diyor की ki तरफ Mesih से Aleyhisselam अदल से İslam bir मुकर्रर है necat yolunu और वो ileri ये sürer. है कि सच्चे O da ancak Allah-u Teala tarafından ezelden उसके ileri निज़ाम में sürülmüştür. महव O da होने şudur से ki उसके कुर्ब के मकान की pak और ameller उसके कुर्ब के ve मकान Allah-u को Teala'nın तलाश किया rızasında जाए mahv olmakla और कोशिश की जाए Allah-u कि उसका Teala'ya कुर्ब insan और उसकी yaklaşsın रजा हासिल हो क्योंकि ve çaba तमाम sarf etsin अज़ाब खुदा ताला ki की onun दूरी और yaklaşımı गज़ब ve में है rıza nasip बस olsun. जिस वक्त इंसान Çünkü सच्ची तौबा bütün azap और Allah'tan सच्चे तरीके इख्तियार करने uzaklaşmaktadır. से और Onun सच्ची için ne ताबेदारी zaman Allah-u हासिल Teala करने से gerçek और सच्ची tövbe तौहीद ile को ve कबूल gerçek करने से yolu खुदा ताला से नजदीक हो benimsemekle जाता ve है ona itaat और उसी को etmekle राज़ी ve कर Allah-u लेता है Teala'nın var तो तब ve वो vahdaniyetine अज़ाब inanarak उससे दूर Allah-u किया Teala'ya yaklaşırsa ve onu razı ederse o zaman o azap kendisinden uzaklaştırılır. उमूमी तौर पर हमारे साले बजाने की तरफ Sonra kurbe ilahi elde etmek için अमले साले genel olarak ameli salih yapmaya dikkatimizi çekerek der ki ameli salih राजी हो जाता है और कुर्ब Allah-u Teala हजरत अहदियत हासिल ameli salih ile razı olur. कुर्ब हासिल होता है
मगर जिस तरह ve शराब के आखिरी घूंट में insan नशा होता Allah-u है, Teala'ya इसी तरह yaklaşır. अमले साले की बरकत Ancak nasıl ki उसकी içkinin आखिरी खैर son में मुक्ति होती है। sefesinde insan जो शख्स sarhoş आखिर तक olursa पहुंचता aynı है şekilde और अमले साले को bu अपने कमाल bereketlerde तक son पहुंचाता है, merhalede olur. वो Her उन kim बरकत son से merhaleye मुतमत्ते हो girerse जाता ve है। amel-i salihi लेकिन जो kemale शख्स दुनिया ulaştırırsa से हर अमले o साले को छोड़ bereketlerden देता है elde eder. और उसको अपने Ancak कमाल मतलूब her तक kim नहीं yolda पहुंचाता, amel-i salihi वो bırakırsa उन बरकत से महरूम ve रह जाता है। ona matlub kemale फरमाया, मैं ulaştırmazsa तो ये जानता हूँ o bereketlerden mahrum kalır. पाक किया जाता है Dedi ki ben और उसमें biliyorum फरिश्तों का रंग हो जाता है। mümin जैसे जैसे अल्लाह ताला का temiz कोई बढ़ता जाता है, edilir वो खुदा ve ताला का कलाम meleklerin सुनता rengine girer. और उससे Ne zamana तसल्ली kadar पाता है। Allah-u Teala'nın तुम में से हर yaklaşıma एक girerse अपने Allah-u अपने दिल Teala'nın में सोच kelamını ले dinler ve ondan कि क्या teselli ये bulur. मुकाम उसे हासिल Şimdi है। aranızdan her biriniz kendi मैं सच kalbinizde कहता हूँ düşünün. कि तुम सिर्फ पोस्ट तो Bu छिलके तो merhaleye पाने वाला ulaşmış है। mıdır? Ben हालांकि doğrusunu ये कुछ söylüyorum चीज ki नहीं। खुदा siz ताला yalnız मर्ज़ करता है। बस e, जैसे मेरा ये काम dış है, dışa bakıyorsunuz. Allah-u Teala içini görür. Onun için bu benim वैसे görevimdir. ही मुसलमानों कि में इस्लाम की हकीकत Dış saldırılarına ben karşı koyayım, İslamiyet'e karşı olan. Aynı şekilde İslamiyet'in ruhunu da yaratmak benim görevimdir. कि अल्लाह ताला का Dedi ki insanın kemali bundadır. Hürmeti. Ve iki insan Allah-u Teala'ya yaklaşsın. İnsan Allah-u Teala'ya yaklaştığı zaman Allah-u Teala binlerce bereket kendisine verir. Yerden ve gökten dahi kendisine bereketler iner. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जती करने के लिए कुरैश ने किस कदर जोर लगाया। वो एक कौम थी, Resulullah'ı yok etmek için Kureyşler ne kadar çaba sarf ettiler. Onlar bir kavim idiler. Ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tek idi. Fakat bakınız kim başarıya ulaştı ve kim başarısız kaldı. का बहुत बड़ा निशान है। Yardım ve Allah-u Teala'ya yakın olanın bir alametidir. En büyük alametidir. हासिल करने के मयार की तरफ तवज्जो दिलाते हुए फरमाते हैं Sonra कि खुदा की लानत से बहुत खौफ रखो। yaklaşmaya वो कुदूस और dikkatinizi çekerek der बदकार ki खुदा का कोई Allah'tan हासिल çok नहीं कर korkun. सकता। O kudus मुतकब्बिर ve उसका कोई हासिल gayyurdur. नहीं कर सकता। Kötü जालिम उसका insana कोई हासिल नहीं कर insan Allah'a yaklaşamaz. सकता। खाइन उसका कोई हासिल Kibirli नहीं ona कर सकता। yaklaşamaz. Zalim ona हर एक yaklaşamaz. जो उसके नाम के लिए Hain गैरतमंद ona नहीं, yaklaşamaz. उसका कुर्ब हासिल Ve नहीं her कर सकता। onun वो जो ismi वो için जो ehemmiyet दुनिया göstermeyen को ona yaklaşamaz. कुत्तों या चूंटियों या गिद्धों की तरह गिरते हैं और Her दुनिया kim से आराम dünyaya याफ्ता हैं, köpekler वो gibi उसका कुर्ब हासिल नहीं कर yahut सकता। akbabalar Her gibi ek yahut nabat karıncalar ağaç gibi उससे düşerlerse दूर ve dünyada rahat bulurlarsa Her ek onlar nabat Allah'a ilm yaklaşamazlar. उससे बेखबर Her kötü göz ondan, वो जो उसके ondan लिए uzaktır. आग में है, Her kötü आग से निजात दिया kalp जाएगा। ondan bir haberdir. वो जो उसके लिए Her kim रोता onun है, için ateş वो içindeyse हंसेगा। ateşten necat वो जो उसके bulacak. लिए दुनिया से तोड़ता है, Her kim onun için वो उसको ağlarsa मिलेगी, o gülecek. वो उसको मिलेगा। Her kim तुम dünya सच्चे दिल ile से और alakası पूरे दिल से और keserse सरगर्मी के कदम से onu Allah-u Teala खुदा के rızası दोस्त için बनाओ। o Allah-u Teala'yı elde वो भी edecek. तुम्हारा दोस्त बन जाएगा। Siz tam kalbinizle ve मोहब्बतों çaba पर, sarf ederek Allah-u अपनी Teala'nın बीवियों dostu पर olun. O da और अपने sizin गरीब dostunuz भाइयों पर olacak. रहम करो, ता Siz आसमान पर karılarınıza, elinizin altında तुम पर भी bulanlara रहम ve हो, kardeşlerinize merhamet तुम edin ki सचमुच gökte उसके हो जाओ, ता वो भी size de तुम्हारा merhamet edilsin. फिर अपने Siz मुकर्रम onun भी खुदा olunuz ki o da sizin olsun gerçek manada. गैरत का Sonra इज़हार फरमाता है। yaklaşmış olan insanlar için Allah-u Teala nasıl कि बस जिस hamiyet gösterir तौहीन और ve इज़हार muhalifleri nasıl yok eder. Bu konuda उमर dedi कमाल ki को पहुंच गया ne zaman जब अल्लाह ताला कुर्ब हासिल हो गए, eziyet वो sona अल्लाह ताला ererse जितना गैरत दिखाता है फरमाते हैं Allah-u बस Teala'ya जिस वक्त insan तौहीन और yaklaşırsa इज़हार का अमर o zaman कमाल nasıl को पहुंच onun गया, için जो hamiyetini इत्तला gösterir. खुदा के Der इरादे में ki था वो हो चुका। küçük düşürmek Bas ve o vakit eziyet Huda vermek Teala kemale ki ulaştığı zaman उसके दोस्तों के लिए ve जोश में artık bu bela tamamlandığı zaman unki Allah-u taraf Teala'nın hamiyeti Onunku kendi mazlum dostlarıyla coşkuya girer. और देखता Ve है कि Allah-u जुल्म Teala किए onlara गए bakar और गालियां ve दी onları गई mazlum görür. और नाहक काफिर Ve ठहराए görür गए। ki zulüm edilmiş, zalimon के हाथों से edildi दुख ve दिए गए। küfürler बस वो edildi. खड़ा होता है Ve kafir olarak ताकि उनके लिए isimlendirildiler अपनी ve सुन्नत zalimleri ellerin अपनी elleriyle रहमत eziyet दिखाए duydular. और दिखलाए O zaman kalkar अपने ki नेक onlar बंदों için की मदद sünnetini करे। tamamlasın ve बस rahmetini उनके दिलों में göstersin. डालता है ताकि Ve पूरे तौर पर kendi खुदा ताला की तरफ मुतवज्जह hayırlı हों, kullarına yardım etsin. सुबह Onların शाम kalbine उसकी indirir. जनाब में तजर्रुर Ki करें tam olarak Allah-u और Teala'ya इसी dikkat तरह etsinler. उसकी सुन्नत Ve उसके sabah मुकर्रबीन की akşam निस्बत onun जारी cenabında ağlayarak Bas dua etsinler. दौलत और Aynı मदद şekilde उनके onun लिए yakın होती है। mukarrabinler खुदा için ताला onun उनके sünneti दुश्मनों को var शेरों और पलंगों की vardır.
sonunda yardım gelir Allah'tan. Allah Teala onların düşmanlar gibi helak eder, arslanlar gibi, ve onlar zayi edilmezler ve bereket verirler ve küçük düşürmezler, üstün çıkarılırlar. Şüphe yoktur ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala'nın bunu biz gördük. Allah-u Teala düşmanları yok etti. Bir defa değil, iki defa değil, kaç defa. Değişik bölgelerde ve değişik ülkelerde Ahmediye cemaatinin düşmanları düştüler ve biz onları gördük. Bugün dahi bu manzaraları biz görürüz. Ben tekrar cemaat üyelerine ve özellikle Pakistan'daki Ahmedilerin dikkatini çekmek istiyorum. Muhaliflerin, Ahmediye cemaatinin muhalifleri aleyhinde Allah-u Teala'nın mutlaka onlara ceza verecek. Küçük çapta biz onun manzaralarını şimdi dahi görüyoruz. Ancak büyük çapta da görmek isterseniz Pakistan'da yaşayan Ahmediler, her Ahmedi ve Pakistan ile alakalı olan her Ahmedi Allah-u Teala ile yaklaşmaya çalışmalı, daha ileri adım atmalı ve dünyayı geri itiniz. Allah-u Teala ile yaklaşımda daha ileri adınısınız ve onun daha ileri atmak için çaba sarf etmemiz lazım ki bu manzaraları çarçabuk görelim. Genel olarak dünyanın Ahmedilerin dahi özellikle buna dikkat etmeleri lazım. Ki dünyada şeytanın hükümeti yok olsun çarçabuk ve Allah-u Teala'nın mukarreblerin, ona yakın olanların hükümeti kurulsun. Allah-u Teala bu dua etmemizi bize nasip etsin ve bu insanlara katılmamızı nasip etsin ki Allah-u Teala'ya yakın kullar olur onlar. Bizim de onların arasına girmemizi bize nasip etsin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.